Qinuniarta tamatta. Naalagaq, illunnut maanga iserpunga tusarumallutit qanoq uannut oqaasissaqartutit. Maanna anersaakkut illernartukkut uummatiga ima ammaruk, oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu. Ajortikka peqqissimissutigeqqullugit, Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga, ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq, qinnutiga tusaruk. Amen. Guuti, aqquserngit paarliaffianniittutut misigininni saaffigaakkit. Qujanaq saninniikkavit, nalunngilarami ingiaqatigumagimma, sumukaraluarumaluunniit. Ukiut inuuffeereersimasakka assannut pisippakka. Iluatsittumik, iluatsinngitsumillu ingerlatarisarsimasakka ilanngullugit. Inuuninnik ilusiliisimasut tapullugit. Maanna qinnuigaakkit ilageqqullunga. Ulluni aggersuni nalunartulinni orniginartillugillu ernumagisannut. Anniaatiga ilinnut tutsiguk, nuannaarutit uannuttaaq nuannaarutinnguulli neriorsuutigisattut. Jiisusip aqqani. Amen. Kristumiutut upperisaq nassuerutigisigu. Asiinnarparput, Diaavulu sulialu tamaasa, qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut, qilammik nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusimut Kristusimut, ernutuanut naalakkatsinnut, Guutip ernutuanut naalakkatsinnut, taanna anersaakkut illernartukkut ilumiuneqalersoq, niviarsiamit Mariamit erniusoq, anniartitaasoq, Pontius Pilatusip naalagaatillugu saningasunut kikiattuaasoq, toqusoq ilisaasorlu. Toqusunut aqqartoq, ullut pingajuanni toqusunik makittoq, qilaliartoq, Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq, tassannga tikiuteqqikkumaartoq, inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaat illernartumut ilagissoqartorlu illernartunik, nalinginnarniittunik, illernartut peqatigiissut, ajortit isumakkeerneqartut, timivut makikkumaartut, inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Ualimut 2021 ukiutoqanngornerani allagatoqqani oqalussiartup oqaasiinit allassimasunik najoqqutaqassaanga. Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Kinguaariit pileruttarput, kinguaariillu pilersarput. Nunali taannaajuartuuvoq, seqineq nuisarpoq tarrittarlunilu, angerlamut utipallattarpoq, tassanilu nueqqittarluni. Avannaq anoraalluni aallartikkaangami saqittaraaq kujasik anoraalerluni. Saqeqqattaartuartarpoq, anorillu sammivia allanngoqartuarpoq. Kuunnguit tamarmik immamut kuuttuaraluarput, imarli ulikkaartissanagu. Kuunnguit ermisa kuuttut kuuffigisartik kuuffigiuartarpaat. Oqaaserineqartut tamarmik qasusitsisarput, inerluni oqaluttoqarneq ajorpoq, isit isigisaminnik naammatsinneq ajorput. Siutillu tusaasaminnik naammatsinneq ajorput. Pioreersimasut piuleqqittassapput, pereersimasullu nalliuteqqittassapput. Seqernup ataani nutaaqanngilaq. Amen. Sunamita seqernup ataani nutaarsiassaava pioreersut piuleqqiffianni? Nunatsinni ukiut 300 ingerlareersimalerput kristumiunngornitta kingorna. Anersaakkullu killiffipput qanormita isumaliutigissallugu nalilersuisinnaavugut. Ukiut taakku ingerlanerini ileqqutoqqanik annaasaqarsimavugut. Aammali illuatungaani ileqquninni isummanillu nutaanik ileqqutaarsimalluta. Ileqqutoqqallu ilaat siulitsinnit annaasimasarput maanna nunarsuarmioqatigiit ileriagisaattut allattorsimaffianniilerpoq. Taamaalilluni siulitta nipaat qilaat uummatitsinnit tillersoq nipaarutinngisaannartussanngorpoq. Soorlumi oqartoq: Pioreersimasut piuleqqissapput, pereersimasullu nalliuteqqissapput. Ilagiinni ileqqut ilaat ileqqunik nutaanik taarsissallugu soorlu aamma piffissaq qallisoq inuunermi tamarmi allanngoqartuarpoq, nutaanngortuarlunilu. Ilagiittullu aamma tamanna eqqumaffissaqarput. Soorlumi oqartoq oqaluussisartoq: Isit isigisaminnik naammatsinneq ajorput, siutillu tusaasaminnik naammatsinneq ajorput. Kristusip nalunaajaataani nunarsuarmioqataanermik nassataqartut sutigummita aamma nalitsinni pisariaqartippagut? Soorlu: Tullit ilittut asassagit. Tassa asanninneq allamiinnani illit uummatinniittoq tullinnut qinngorsimatissagit. Pinngortitsisumut ataqqinninneq maniguunnerlu nunatsinnimi pinngortitaq inuutissarsiorfipput eqqaaviginagu ataqqisariaqarparput, tassaniimmat uummaterput. Soorlumi oqaluussisartoq oqartoq: Kuunnguit ermisa kuuttut kuuffigisartik kuuffigiuartarpaat. Annaassisup Kristusi aqqutigalugu aamma nutaamik inuuneqalersinnaaneq aqqutissiuunneqartuartarpoq. Sukkulluunniit, qanoq innikkulluunniit, allannguinissamut pisinnaatitaaffeqartugut. Inuunitoqqat isumakkeerfigisinnaavat nutaamillu isumataarnikkut inuuneqalerlutit. Soorlu tussiutitsinni taamak oqartoq: Isumakkeersimammatit pillarnatit. Inuunitsinni paasineqanngitsutut misigisimaffitsinni pisariaqartittarparput tuppallersarneqarneq ikorfartorneqarnerlu. Soormi taava paasinngilarput tullerput ataqqissallugu? Ilaqutariittut nunaqqatigiittullu akunnitsinni aaqqiaginngissutit iperalaarlugit uummaterput tusaalaartigu. Suut taqqamani kissaatigaagut? Pillaaneq toqqarnagu isumakkeerfigininnissamut aqqut toqqartigu, tassani nukissannik aallissagatta. Kukkunersiuineq pingaarnerutinnagu aqqutissiuussineq toqqartigu. Nunarput anersaakkut nukittuumik suliorsorneqarnissaminnik pisariaqartitsivoq. Tamannalu ilaatigut pisinnaavoq anersaakkut killeqarfiit akimorlugit, anersaakkut tuppallersagassat salliutillugit naapiffeqalersinnaaneq. Tamannalu pisinnaavoq ileqqorissaarneq nukittorsarneratigut, ilumoornikkut assuarnaatsumillu inuunitsigut, ileqquliutiinnakkanik iperaanikkut isumakkeerfigininnikkullu. Soormi inuit ilaat peqquteqanngitsumik umissuisinnaappata, sooq taava aamma illit peqquteqanngitsumik tullinnut asannissinnaassanngilatit? Ilumummi Asannineq allamik piumasaqanngilaq asanninnermik. Inuunitsinni pisimasut ukiumi qaangiuttumi sarsuatillugit qimerloorutsigit suut aqqusaarsimasagut eqqaallugit. Nunaqqatitta ilaat toqukkut annaasaqarsimasut, kiserliortut uummatimikkullu annikilliuteqartut tamaasa uummatitsinnaajorpagut. Soorlumi najoqatatsinni allassimasoq: Kinguaariit ilaat pileruttarput, kinguaarillu ilaat nutaanik pilersarput. Qujassutissavut aaqqitassatullu pitsanngortissinnaasagut, qamani uummatitta tarnittalu teqeqqorpiaani toqqortagut torlulatissinnaavagut. Inuuninni atukkatit naammagivigit? Inuunerit naammagisimaarpiuk? Imaluunniit inuunerpit sammiviata allannguleruttorfianiippit? Atagu inuttut ataasiakkaatut inuunerput assilissatut sarsuasutut takorluulaartigu. Inuunerup aqqusernisa ilaaniipputit. Malugiuk. Uummativit tillernera anertikkarnerillu tusaagit. Illerpiaavutit, allaanngilatit. Suut takorloorpigit? Ajortulisatit imaluunniit nuannaarutitit? Ukiumi qaangiutilersumi suummita pingaarnerutissimavigit? Nutaamik tunaartartaarniarpit? Soorlumi oqalussisartoq oqartoq: Anorip sammivia allanngoqartuartarpoq. Eqqaamajuk. Guutip sakkussamisut pinngortippaatit. Upperivaa? Ilumut upperivaatit. Inuuneq nammineq sapinngikkit. Uppissimaguit, imminut qaqissinnaasutit sapinngitsutillu. Soorlumi oqartoq: Ikiorsiissutissara pissaaq Naalakkamit, qilaap nunalu pinngortitsisaanit, isikkatit patajatissanngilaat, sinilissanngilaq paarinnittoq ilinnik. Nunarsuarmimi maaniippugut kivitseqataajartorluta. Maaniippugut uummativut kissalaamik immersoriartorlugit. Maaniippugut nukimmik pisariaqartitsisunut nukkassaaqataajartorluta. Maaniikkatta katsorsariartorluta, ajoqusiiartornata. Maaniikkatta asannikkiartorluta, uumissuiartornata. Maaniikkatta pilersitsiartorluta, sequtseriartornata. Nunarput taqqama nittaalaannguaq siunissarput qaammarsarlugu, soorlumi taalliortuttut ilaat taama pisoq: Aputinnguit mikisut allingaarput. Takuarsi qallingaartara nunarput, nakuupput tupinnartumik. Taamaattumik aqagussaq isumakuluutigeqinasiuk, aqagussaq nammineq piminik isumakuluutissaqassaaq, ullup suugaluartulluunniit erloqinartua ullormut naammattarpoq. Inuuneq Guutip ilunnut tunniussaa paarilluariuk. Ukiutoqqamilu qujanaq. Amen. Unnersiutigineqartusi qutsavigineqartusillu nalaannartilaagi Guuterput una, Ataataq, Erneq Anersaarlu Illernartoq ittuinnartutit, ilumullu ataasiullutillu pingasuusutit, suut tamarmik pileqqaarneranni unnersiutigisaasutit, maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Guuterput illit napparsimasut aliasutullu tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit, kikkulluunniit erloqissuseqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit, usserneqarfitsinnilu sernigitigut, ilagisatit illernartut nalinginnarniittut, tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentitit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit, oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinni nalunaaliaatigitillugu, naalagaaffiit naapertuulluarnermi eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik, anersaakkut illernartukkut siaruarterniartoqaqqullugu alliartoqqullugulu. Saammaannerullu qaamasua kikkunnut tamanut taartup toqullu taartitaani ittunut qinngorsimatillugu. Inuiaqativut nunarpullu naalakkersuisullu tamaasa assannik sernigikkit, dronning Margrethe, aappaat kunngissarlu Frederik nulialu Mary, sugisaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakkulu uagullu tamatta saammaallutalu eqqissillutalu pilluaqqutigut kristumiutut inoreerluta soraarsuutsumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani tusartigut: Ataatarput, qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli, Piumasut qilammisut unamissaaq pili. Inuussutissatsinni ullumi tunisigut akiitsukkatsinnilu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalaannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Nalunaarutit aqagu ukiortaami nalunaaqutaq qulinut oqaluffinni tamani naalagiartoqassaaq. Ukiutoqarsiorluarnissassinnik kissaappassi. Kiisalu apussilip pilluaqqusutaanik kissaateqatigiissa. Naalakkap najorlisi. Qinuniarta tamatta. Ajoqanngitsoq ataata qilammiittutit. Qutsavigaatigisutigut tamatigut kissaatigisagut ilinnut taornarsinnaagatsigik torlulalluta, qinullutalu, qujallutalu, peqatigiillutalu taaliarnartitsillutit unnersiutigisinnaagatsigit aqqillu nassuerutigalugu. Qinnuigaatsigit, anersaakkut illernartukkut ikiortigut, qinnuttuinnaqqulluta, pillutillu uummatitsigut, erinalersortaqqulluta. Suullu tamaasa angajoqqaatsernikkut Guutip oqaasiagut, qinunikkullu uatsinnut tunniussatit illernarteqqullugit. Ernerit Jiisusi Kristusi tikiuteqqippat, silarsuup sammiviinit sisamanit katersortitsigut, inngilit tamaasa ilagalugit oqarfigisinnaaqqullutit. Ataataq naapertuilluartutit illernartutillu pilluaqqussut ataqqinaallu naalannaallu pissaanerlu pigaatit naassaanngitsuinnartumik. Amen. Naalakkap pilluaqqussataanik kissaateqatigiissaq. Naalakkap pilluaqqulisit sernigalutillu. Naalakkap kiinnaminit qaammarsarlisit saammaallutillu. Naalakkap isigilisit eqqissiillutillu. Qinuniarta tamatta. Naalagaq. Qutsavigaakkit ajoqersorama qanoq iliussasunga. Oqaatsit aalajangerfigeqqullugu uppernermilu nakussassaatigalugu ullullu tamaasa iluarsiartuutigalugu inuuninni toqulernissannilu tuppallersaatigalugu. Naalagaq, tamatumunnga ikiunnga. Amen.